Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom mai phle tong thou. Tini le chung simo dei khe Easter Sunday se, ba Resurrection Sunday se. Jisu Khristo kthoinai mchemi ye kplái khe bahchamo sal se. Nai di, Jisu Khristo le kthang Isor se ne, bo le kthoi Isor ya, himba kthang Isor se. Bung mchemi ma nangmo paithoh bini sutur le tma sing khe kthoi no mchemi ye bahchamo se. Abo bini paithoh bini mission le. Are mi ro chung uaingsouhma le tma sing khe nai di, chini Christian chung khathoi tongnai rao panda sal ktor the le bo Resurrection Sunday se. Bo se, mami, bini paithohmo sutur le kthoi no, abo le tma sing khe Soitan no mchemi ye kplái khe bahchamo se. Are mi bo ni kautma tui le ang 2024 wo pho video snam pai ha, Jisu Khristo le kthoi no mchemi ye bahcha ha. Bo le kthoi Isor ya, himba kthang Isor se. Bini paithohmo sutur le kthoi no mchemi yama se. Akhe mangthoh phi ya chung khathoinai rao pho, chung pho kthang khe bahcha phi nai se. Abo le mphuh wo bahcha nai. Abo ma kautma joto rao le ang 2024 wo video snam paimo se. Nrao se nai ya khon tong sing khe nai nai panda nang no ong kha pho. Tini yo nrao bai khe ang message tuibi phaimo le tma sing khe, Jisu Khristo Magdalini Mari no sa ou ne. Bung kthoi no mchemi ye bung bahcha phuh wo, bung poila malaimo le sbo bai sing khe, Magdalini Mari bai no malai ou. Abo malai phuh wo, Jisu Khristo Mari no sa ou, ang no ta tang kho di, are ou. Ang Apa ni thing yo kasa ya khou, are sa ou. Apa ni thing yo ang thanng ya khou, are mi no ta tang kho di. Bo ni kautma no tui se, tini bo khe Isor ni kautma chung samhalaima chung khe na. Are mi skang the le nang no ang kaba ou, yaphang chiyom chudo thori ye, phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Bari skang the le abo Bible kautang pore chung halaigra na. Khupor Kaham John song 20 tang 17. Jisu broima no sa ha, Ang no ta tang kho di, tma hing khe, ang Apa ni thing kasa ya khou. Himba aini takhu rao ni thing yo thanng ye brao no sa di, ang le Apa, nrao ni pho Mpha, aini Isor, nrao ni pho Isor ni thing yo thanngsa nai ha. Nai di ro chung pore khe chung srai khe mai ou na. Boro Magdala ni Mari bai khe bung poila malai mi se. Jisu Khristo bung thoi ye bahchamo ni poila sbo bai nuh yag hing sing khe bo Magdala ni Mari bai no nuh yag ou. Arphuh nuh yag phuh wo Jisu Khristo no samo chung bai ou na. Ang no ta tang kho di, tma hing khe ang Apa ni thing kasa ya khou. Ang Apa ni thing kasa ya khou, ami no ta tang kho di. Jisu Khristo bung kthoinai mchemi ye bahchamo ni chumari bsaoh no, ro ta tang kho di, are sa ou na. Himba ang bahchamo ni kautma nung thanng ye sa di. Ba ang le kchuha wo thanngnaiha hing ye nung thanng ye sa di. Ro chung pore khe mai ou na. Yami chini question mark souhphai ha. Ma Jisu Khristo ba sorgo wo bini bai khe siaoh ya khe thanng ye phaiphi mi de? Chini question souhphai mi ou. Ami boro sa tong na. Ang no ta tang kho di, ang Apa ni thing yo thanng ye kasa ya khou. Bo se bo bini tola kautang chung sokhlai bimo chung pore khe chung mai ou. Tang 27 yo khe chung mai ou, Jisu Khristo Thoma no. Thoma no, ang no yaksi suhsi pho nai di. Aini mkhakhla chausi pho tang ye nai di. Hing ye aro khe bo tangmaimo ma khe se, Jisu Khristo Thoma no saphi tong ou. Hing khe chung mai ha, tang 17 yo khebu ang no ta tang kho di, are hing ou. Yar mi bo ni bsing ro, Jisu Khristo ba kchuha wo kasa ye Mpha bai malai phaiphi mi de ong ha. Chini question mark se bo. Nai di ro chung sima. Jisu Khristo le being bai khe siaoh ya khe bung le Mpha ni thanng ye phaiphi mi no. Abo ni proof no chung le na, tang 26 wo chung pore khe chung mai ou. Phai chung abo kautang pore chung phlai gana. Khupor Kaham Johon song 20 tang 26. Salchai ni yakgu wo bini sichu rao uchih abo nouh wo tonglai phai ha. Arphuh le Thoma pho brao bai tong ou. Doka rao phungpai yagmo, himba Jisu brao ni bdul wo bahchaphai ye sa ha, Nrao ni bsing yo khakchangmo tong thou. Nai di ro chung pore khe chung srai khe mai ou na. Ro chung mai ou, salchai ni yakgu wo uchih bini sichu rao bai khe nouh phaimo ni kautma se. Bo bini kautang chung solmo, tang 17 yo khe chung mai ha, aro khe Jisu Khristo Magdala ni Mari no sa ou, Ang no ta tang kho di. Ang no ta tang kho di, ang le Apa ni thing kasa ya khou. Aini chumari bsaoh no nung ta tang kho di, are sa ou. Ang Apa ni thing thanng ra nou, are ou. Khe abo pai khe Jisu Khristo bung uchih, abo ni kautang somo chung pore khe mai ou, bini sichu rao bai khe bung malai phi uchih. Bodei khe nouh doka phungpai tongmo askasa aro malai phai ye, Jisu Khristo bini sichu rao bai khe malai ou. Bo se aro chung pore khe mai ou, Jisu Khristo brao bsaoh de nanglai ha nanglai ya, abo le chung si ya. Himba nanglai ya ong nai hing asa khe ou. Mami se khe Mari no sa tong nai na, Ang no ta tang kho di. Abo dei khe pai sokhlai bi khe ro chung mai ha, Jisu Khristo uchih malai phi mi se bini sichu rao bai khe, abo le salphuh tong ye khe salchai ni yakgu wo, are sa ou. salchai ni yakgu wo tong phuh khe uchih bini sichu rao bai khe malai phai ha, abo khe Thoma pho no tong ou, abo khe Thoma khe khathoi ya ong tong mi. Poila, Jisu Khristo bini sichu rao bai khe malai phuh wo, arphuh khe Thoma kroi. Yar mi se Thoma khe sa, ang le yaksi suh sing manai ha, torka le khathoi mai ya. Boro uchih salchai ni yakgu khe uchih Jisu Khristo bini sichu rao khe malai phai phuh khe Thoma pho no tong ha, phuh le. Thoma tong ha sing khe, abo khe Jisu Khristo Thoma no khathoi ri nai ni panda wo, bung tangkhol phehsi no kor khe mai ha na. Aini yaksi rao suhsing nai khe taoh le. Nono, khathoi ya ong ye ta tongphi si di. Aini yaksi kpa rao suhsing nai di, akhe mbara chausimo rao pho no, suhsing nai di, are Jisu Khristo abo khe sa ou. Abo khe tangmaimo ma ong ye thanng ha. Yar mi bo salchai ni yakgu khe tangmaimo ong ye thanng ha. Bo kautma no tui ye Bible scholar le sa ou. Tma mi sing khe ro chung siatma le, Jisu Khristo le secret khe, bemai siaoh ya khe, salsni kari ye bung le sorgo thanng se, are Bible scholar le sa ou. Mi ro chung pore khe mal ne, salchai ni yakgu khe, sichu rao bai khe uchih bung malai phi ha. Abo salsni ma wo khe bo bung sorgo tong se. Salchaima khe bo Jisu Khristo purthimbi phai ha. Abo salchaima ni yakgu khe bini sichu rao bai khe malai ha. Bodei khe se, Bible scholar rao le bodei khe se interpretation khe ye phrung ou. Jisu Khristo secret khe ye, sorgo thanngmo ni kautma ro chung pore khe chung srai khe mai. Abo no, Mari no bung sa ou, ang no ta tang kho di, ang sorgo thanng ya khou. Bini chumari no ang bsaoh se, abo no tang ye abu da khe kho di. Ang apa ni thing thanng ra nou. Nai di ro chung siatma, chung bodei khe uaingsouhmai ou. Bini chumari bsaoh no bung bera ye bung chih purthimbi yo phaikhlai phi mi se. Salsni tong khe, bung salchaima khe bung purthimbi yo phai ha. Akhe, bo purthimbi yo, sakuni hokuni thaoh ya se bung bo purthimbi yo tongnang pai ou. Chung Bible pore khe chung mai ou na. Sakuni hokuni bung thaoh ya se purthimbi yo bung tongnang ou, are hing ye chung mai ou. Yar mi chung siatma le bini chumari bsaoh no, bini chumari pusaoh no bung le sorgo bera phi ye se, uchih no phai phi ha ro purthimbi yo. Ang phuh khe Thoma pho tang ye naimai ha, brouh joto bai khe tang ye naimaimo bsaoh khe bung, purthimbi yo Jisu Khristo phaikhlai phi mi se. Bodei khe chung mchiatma se. Akhe ba thaoh bai chini question chouhphai phi ha. Tma mi Jisu Khristo le bung sorgo thanngmo ni bthaima le tma phi khe? Secret khe bung sorgo thanngmo ni bthaima le kma? Ri ro chung siatma, bung sorgo thanngmo ni bthaima le chung Bible kautang pore na, Sadhu Pol le bodei khe phrung ou. Ephesi bsung 3 ni tang 8. Are mi bodei sasro wo sai ou, bung kchu zaga wo kasa phuh wo, bini loge wo gbangma brouh no rom tuinang thanng ou, akhe bung mangna wo gbangma brouh rao no rikhlai ou. Nai di ro pore khe chung mai ou, Sadhu Pol le sa tong ou. Bodei semo tong ou, bung kchu zaga wo kasa phuh wo bini loge wo gbangma brouh no rom tuinang thanng ou. Gbangma brouh no bung tuinang thanng se. Jisu Khristo bung sorgo thanngmo le tma hing sing khe, gbangma brouh no tuinang thanng se. Bung bai pal ba khe sorgo wo gbangma brouh no tuinang thanngmo ni bthaima se. Spo spo no tuinang phi ya sing khe chung keha ma chung siatma le. Jisu Khristo jokhon bini singli choha sing khe ne, Kalbari kros wo re phuh wo bini singli choha sing khe, chung Bible pore khe mai ou ne. Brouh kthar rao hakhor ni bahchamo ni kautma mai ou ne. Chung Bible kautang pore chung phalaigra na. Khupor Kaham Mathai songkhol 27 ni tang 22 bai tang 23. Brouh hakhor rao pho khusa dei ong ye brouh kthar rao aro klái tongnai rao bahchapai thanng ha. Abo brao Jisu hakhor ni bahchapai phuh, brao ni hakhor ni baihkhouh ye abo doli kthar wo thanng ye brouh gbangma bai nuh tong ye ha. Ro chung pore khe mai ou ne, Jisu Khristo bini singli cho phuh wo, abo ni kautma se brouh hakhor rao pho khusa dei ong ye brouh kthar rao aro klái tongnai rao bahchapai thanng ha, are sa. Akhe mangthoh phi ya, abo brao se Jisu hakhor ni bahchapai phuh, brao ni hakhor ni baihkhouh ye abo doli kthar wo thanng ye brouh gbangma rao bai khe nuh ye tong ye ha, are ou. Jisu Khristo pal ba khe se, Jisu Khristo bahchapai phuh le tre tre rao bai khe nuh mi, are ye ro chung pore khe mai ou ne. Brouh rao bai khe nuh mi. Abo brao no se Jisu Khristo sorgo tuinang se. Keha ma ro chung sima le. Jisu Khristo Kalbari kros wo thoi phuh wo gbangma brouh kthar rao hakhor ni bahcha ou. Abo brao ni phola no, brao bahchamo no, brao no kchuha wo tuinang se. Ro chung sima, thema ro chung sima. Jisu Khristo bai pal khe ye sorgo tuinang se. Akhe mangthoh phi ya knoima le, spo no tuinang sing khe, Jisu Khristo bai khe ye knoi kros ri rao bsing yo keha le bkha phira ou ne. Jisu Khristo bai pal dagai knoi no pho kros ri ou ne. Bo se keha le bkha phera ou. Probhu, nung sorgo thanng pho ano uaingsouh di, are ye keha le bkha pherao ye sa mi. Arphuh no Jisu Khristo sa ou ne, tini chini ang nung no sa ha, nung ang bai pal boikhonto ma thanng nai, sorgo gboinang ma thanng nai, are mi se. Jisu Khristo kau ri mi se. Abo panda wo chung uaingsouhma le kma, abo bung no pho tinang ye bung le sorgo thanng se Jisu Khristo le. Ro chung thainoima chung sima le. Jisu sorgo thanngmo le, bung thanngmo ni bthaima le kma sing khe brouh gbangma no tinang tham sei are ou. Chung kehama le chung salai ha, Jisu Khristo kros wo thoi phuh wo hakhor ni bahchanai rao, abrao Jisu Khristo bai pal thanng ou. Knoima khebu, abo dagait, Jisu Khristo bai pal kros wo rinai abo dagait, bung pho no Jisu Khristo bai pal sorgo thanng ou. Akhe tre le sbo thanngphi ya sing khe, tre khebu abo paradise wo tongnai rao, Abraham bosom hingma zaga tong. Aro tongnai joto brouh kthar rao no pho Jisu Khristo sorgo tinam se. Sorgo tinam se ro chung siatma. Ma mi sing khe tongnai di, Lasar bai Khristian ni kautma wo Jisu Khristo srai khe sa ou na, kthoi para ni kautma, abo khe Sheol. Greek kau bai khe Hades hing ou. Hebrew kauthai bai khe Sheol, chini kau bai khe kthoi para nung ha. Aro joto suh tongnai rao no Jisu Khristo la brouh kthar rao no, nai di ro chung siatma. Lasar bai Khristian ni kautma wo chung pore khe mai ou, abo Sheol le knoi kau, knoi zaga tong ou, two division tong ou. Keha khebu khathoi rao thanngmo tong, kekto zaga se aro le. Tre keha khebu khathoinai rao, brouh kthar rao thanngmo zaga, abo no khe ou paradise, are khebu Abraham bosom pho no hing ou. Bodei khe se Sheol le two division kau. Jisu Khristo le buktui no tinang thanng mi sing khe abo joto suh paradise wo tongnai rao, abo Abraham bosom, Abraham ni yaphouh khui yo tongnai rao, brouh kthar rao no se Jisu Khristo le tinang ye sorgo thanng se. Brao ni phola no tinang ye sorgo thanng se. Bodei khe se Bible scholar rao le interpretation khe ye phrung ou. Aro panda no sa ou, taoh le abo Abraham bosom le kroi kha. Abo paradise le kroi kha. Bo se abo khathoi rao le taoh pho no tong khou, tong kek tong ye tongmo zaga se abo pho. Noroko so le ong ya khou abo le. Abo le hell ya khou. Himba kthoi para zaga se, bo se tong kek tong khe ye ma tongmo zaga se arpho. Noroko so le ong ya, arpho tong kek tong ye ma tongmo zaga. Bo se abo Abraham bosom tre keha, two division kamo ni tre keha le kroi kha. Mami Jisu Khristo jokhon thoi ye bung bahcha phuh le, gbangma brouh no se bung sorgo bung tinang thanng se. Bodei khe se Bible scholar rao le chung no phrung ye khnari ou. Akhe ma thouhphi ada brouh le saphi ou, Jisu Khristo bung thoipaimo ni yakgu wo bo noroko thanng de. Chini pap joto no bung Kalbari kros wo thoipai ye, abo ni dosa no homo mthaima khe ye noroko thanng de. Are hing ye sanai rao pho no tong ou. Tma mi sing khe, Bible kautang se abo dei khe solainang solainang khe, Jisu Khristo noroko thanngmo ma khe phnuhmo ma Bible kautang pho tongphi mi. Phai chung Bible kautang pore chung salai gana. Dophaima Pitor bsong songthamma ni tang 18 ni chi tang 20. Tma ong mi, Khristo pho waiha le joto ni bandra wo thoi mi ba, chung no Isor ni thing tuinangmai yag naima hing ye, brouh kaham ha chung brouh hamya rao ni baoh ye thoi mi. Bahai ni mmang no mthoi yag ye, phola ni bsaoh bai kthang khe bahchaphi ha. Abo phola ni bsaoh bai se bung phola sleing klái tongnai rao ni thing yo Isor ni kau sakhnari ou. Bo phola rao khe abo nuhon ni saoh wo, nuhon rung no kha tong phuh wo Isor jrom soing ye naising ye tong pho, khathoi ya ong tongnai rao ni phola sei. Arphuh brouh khrouhchaih se abo toiyong ni drao ruh ou. Nai di ro chung pore khe mai ou na. Jisu Khristo phola sleing klái tongnai rao no Isor ni kau sakhnari ou, are hing ye chung pore khe mai ou. Yar mi ro chung sima le kma, ada ada brouh le sa ou, Jisu Khristo ba kma norok wo thanngphi mi de. Joto suh sleing klái tongnai rao no khupor kaham sa ye, tuibi man panda wo Jisu Khristo ba thanngphi mi de. Ro chung pore khe mai ha le na. Abo phola ni bsaoh bai se bung phola sleing klái tongnai rao ni thing yo Isor ni kau sakhnari ou, are. Abo brao le sbo sing khe, Noa ni saoh wo joto suh khathoi ya ongnai rao, ro chung pore khe chung mai ou na. Brao ni phola no se abo Jisu Khristo bini phola ni bsaoh khe bung bahcha phuh le thanng ye sakhnari ou, are hing ou. Yar mi ada brouh le bo no tui ye bini saphi ou. Thoipaimo ni yakgu pho second chance tong ou, are sanai rao pho no tong ou. Mami sing khe ro chung pore khe mai ha le na. Jisu Khristo se thanng ye khupor kaham sa mi. Tuikhouh mai panda wo are sanai rao pho no tong ou. Bo se ro chung sima, abo le wrong interpretation se. Abo le gothei ya. Brouh le waiha thoipaimo ni yakgu le, tre le chance kroi kha. Abo ni kautma le chung Hebrai wo pore khe chung srai khe mai ou. Brouh le waiha thoipaimo ni yakgu khe tre le bichar wo se klái nai. Tre le second chance kroi, are sa ou. Second chance kroi. Himba ro chung pore khe second chance ongma dei khe ro chung mai ou. Ama thoh phi ya, tre ka Bible kautang pore phi na, Jisu Khristo norok wo ma thanng dei, ma thanng dei ma kautma. Chung Bible kautang pore chung phalai gra na. Ephesi bsong songbrima ni tang 9 bai tang 10. Bung kasa ha hingmo le tma klái? Abo hingmo le bung purthimbi ni hase thaohmo wo mkhaihkhlai phai mi se hing yag ou. Abo mkhaihkhlai ye phainaiha no jesuh ni bthai yo splung ye rimai namo dei hing ye kchuha ni tre sahka pho kasanaiha ong tong ou. Nai di ro Jisu Khristo ni kautma no sam se ro chung pore khe mai ha, abo hingmo le bung purthimbi ni hase thaohmo mkhaikhlai phai mi, are hing ou. Bo purthimbi ni hase thaohmo mkhaikhlai phai mi hingmo no tui pho no ada bo le sa ou, Jisu Khristo norok wo thanng se. Chini aini pap joto ni baoh panda wo bung dosa lamo ni bthaima khe bo le norok wo thanng se. Are sanai rao pho no tong ou. Bo se abo le wrong interpretation se. Abo le mchi kromo ma se. Chung uaingsouhma, Jisu Khristo le norok wo thanng ya. Akhe tei bo chung Pitor rao pho pore khe mai ha, Jisu Khristo le norok wo thanng ye abo phola sleing klái tongnai rao no tuikhouh mai no panda khupor kaham sam ya. Himba bo no tui ye Bible scholar le sa ou, Jisu Khristo le, abo tei bo chung salai ha na, Seol le two division kau. Two division kau. Keha khe bo paradise, brouh kthar rao tongmo, tre keha khe bo tong kekto zaga. Abo khe khathoi rao thanngmo zaga. Ba phola hamya rao no choh tongmo zaga se aro. Phola hamya rao pho. Yar mi ro chung uaingsouhma le, Jisu Khristo abo two division hingmani tre keha tong kekto zaga thanng se, phola hamyama rao choh tongmo zaga se aro. Phola hamyama rao choh tongmo zaga se. Aro thanng se Jisu Khristo le khupor kaham samo ma le tma hing si khe, tuikhouhma ni khupor kaham sam ya. Himba Jisu Khristo kplái ongmo ni kautma no sam se. Bung victory, bung kplái ongmo ni kautma se. Kthoi no mchem ha bung. Soitan no bung mchem ha. Bible prophecy khemo tong na. Broi ni deing yo se nini bkhrouh no kakhruh nai, Soitan no sa ou. Broi ni butloi di se nini bkhrouh no kakhruh nai, Soitan no sam se abo. Abo kakhruhmo bthaima rao no Jisu Khristo Calvary cross wo thoi ye, taoh le pai ha, are Soitan no mchemmo ni kautma rao no, abo victory, kpláimo ni kautma no phola hamyama rao no thanng sam se, are se Bible scholar le sa ou. Ro chung pore khe mai ou, brouh rao no khupor kaham sam ya. Himba phola hamyama rao no thanng sam se. Phola hamyama rao se abo rao le. Bori khe se Bible scholar le sa ou. Mami se khe chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Norok le taoh nrao pho keha pho ma thanng ya khou. Norok le ma thanng ya khou. Himba phola hamyama rao no choh tongmo ni kautma chung Bible pore khe chung mai ou. Phai di Bible kautang pore chung khlai ra na. Dophinima Pitor bsung sungnima ni tang broi. Isor se angel rao no laruh ya ye, noroko mnaohma wo yak sigol wai yagmo bai bichar ni sal no naisaori ye toi ni hoihsing ou. Nai di ro chung pore khe mai ha na. Angel rao no laruh ya ye, bo khe bo fallen angel rao se. Bo kautma le tma hing si khe, yarung ni bsung sungdouh pore khe chung mai ou na. Abo fallen angel rao se brouh rao bai khe pal tonglai ye bsa maimo ni kautma ro chung pore khe mai ou. Bori khe pap khe thanngnaima angel rao no sam se. Brao no se bukti yo kha tong ya sing khe ro chung pore khe mai ha, noroko mnaohma wo yak sigol wai ye khapai ye tong ou. Boro chung pore khe mai ou noroko hing mai ou na. Bo pho noroko soi ya. Boro chung Greek kau bai chung pore mi sing khe Tartarus se hing ou. Tartarus se. Gehena ya. Greek kauthai bai noroko no samo le Gehena se. Bo se ro chung sima le bo Tartarus se. Tartarus pho noroko dei khe besa tong kek tongmo zaga wo ha na. Noroko soi ya. Bo se ro chini kau no khe chung pore khe mai ha noroko hing chung mai ou. English bai pore pho no chung ro hell hing mai ou. Bo se ro chung sima bo le noroko soi ya. Himba abo besa tong kek tongmo zaga. Phola hamyama rao no choh tongmo zaga se. Bichar ni baoh panda naising ri tong mi. Abo bichar pai ye se brao no noroko khuisoing nai. Ro chung sima. Abo dei khe ye chohpai tongnai rao no Jisu Khristo bung kpláimo ni kautma kaham no bung le sakhouh ye khnari mi se. Bung kpláimo, bung victory, bung kpláimo ni kautma no sam se, abo phola hamyama rao no. Are hing se Bible scholar le interpretation khe ou. Brouh no thanng sam ya. Hing khe Jisu Khristo noroko thanng phung ya. Noroko thanng ya. Himba abo tong kekto zaga khe abo Tartarus, abo Sheol, abo Hades. Besa tong kektongmo zaga. Noroko song le ong ya, bo se besa tong kektongmo zaga se. Chung abo Lasar bai Khristian ni kautma chung pore khe mai ou na. Abo Khristian tong kektong ye tong ou. Hor bai bung kham ye tong ou. Noroko soi ya abo. Sheol kthoi para se. Aro se two division kau, keha khebu khathoi rao thanngmo zaga. Ai aboro thanng ye se Jisu Khristo le bung kpláimo ni khupor kaham no bung le sakhouh ye khnari mi se. Ro chung sima. Yar mi chung simai ha, Jisu Khristo le bung kpláimo ni kautma no bung le sakhouh mi se, noroko bung le thanng ya. Akhe ma thaoh phi ya chung simai ha, Jisu Khristo le bung thoipai bahcha bai bung sorgo bung thanng ou, joto no tinang tham se, brouh joto khathoinai, brouh kthar rao no, brao ni phola rao no bung le tinang tham se. Abo ni panda no taoh le Abraham bo som le kroi kha, are se Bible scholar le sa ou. Paradise le kroi kha, himba joto thoinai rao le sorgo se thanng ou. Abo no chung uaingsouhma le kma, taoh chung keha brouh khathoinai thoi khe chung kma ma sa, bini phola le sorgo thanng ha, are hing ou na. bini phola le sorgo thanng ha. Are chung salai ou. Mami paradise wo le kroi kha taoh le. Jisu Khristo se joto no tinang ye thanngmo panda wo paradise hingmo zaga le kroi kha, himba sorgo se thanng ou, thanng ye chung salai ou. Akhe ma thohphi ya, ada brouh le bodei question khe naima tongphi ou. Ada khe brouh thoi khe brao ni phola le sorgo thanng ha hingphi ou. Hing khe ada khe saphi ou, chung le chikthoi ni bahcha phi nai se hing saphi ou. Bodei khe bchi yama confuse ong tongnai rao pho no tongphi ou. Nai di chung siatma, chini phola se sorgo thanng gram se, chini bsaoh le hakhor no tong khou, hakhor tong khou. Chung bahchanai, bahchanai hingmo le chini a phola ni bsaoh khe ye chung le bahcha phi nai se. Abo ni kautma se. Chini phola se to chung thoi khe sorgo thanngphi thanng pho, chini bsaoh le hakhor wo phoih mi, abo chini bsaoh, phola ni bsaoh, abo dei khe chung le bahcha phi nai se. Abo le mphuh wo bahchanai. Ang 2024 wo video snam phai ha, nrao nai mi nai. Chung le bahcha phi nai se, bo no chung bchiyatma se. Emi ang samchungmo le tma se nai di, chung le bahcha hang sing khe, chumari nang bsaoh chung le mai nai se. Chung le bahcha hang sing khe chumari nang bsaoh mai nai se. Tai pho Jisu Khristo sa ou na, Mari no sa ou, ang no ta tang kho di. Bini chumari bsaohmo panda ta tang kho di hing se. Brouh kthar bahchamo ni bsaoh le chumari nang bsaoh se. Nung bai ang pho chung bahcha hang sing khe, chung pho chumari nang bsaoh mai nai se. Tma hing se khe nai di, tai si yaphang Adam bai Hoba pho chumari nang bsaoh se, brao pap khe ya khong phuh le chumari nang bsaoh se. Jihudi rao le sa ou, Adam bai Hoba ni brao ni chumari bsaoh le brekhe sing khe, bkhrouh wo se chungleing toing di khe se kara kho ye tong ou are sa ou. Chumui bdol se brao no phingphai ye tong ou, are se Jihudi rao le sa ou. Brao ni boi rao pho no se ou, brao ni bangma boi rao wo. Bodei khe se chungleing toi kara di khe se bkhrouh sahka wo kara tong ou are sa ou. Abo chumari nang bsaoh. Chung uaingsouhma le kma, Jisu Khristo ni photo painting khe ha sing khe chung nuh nai na. Bini bkhrouh sahka wo chungleing toi nuh dei khe kara khau di tong ou. Mami sing khe Jihudi rao le tai si yaphang chi se brao le si ou, brouh mnusu rao pap khe ya khong phuh le, Adam bai Hoba pap khe ya khong phuh le, brao ni bsaoh le chumari nang bsaoh se. Brao le akhe simo panda no Jisu Khristo ni photo no painting khe ha khe, bkhrouh wo kara khau di se tong ou. Ktingma khe se karamo ma khe khe ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma nai di, chung pho chumari nang bsaoh mai phi nai se. Tai si yaphang Adam bai Hoba, brao langta langti ya, brao chumari nang khe se brao ni pusaoh ong ye tong ou. Bo se brao pap khe tha, abo ni chumari bsaoh no Kchusoyang Isor ye roi tinang phuh se brao langta langtimo brao sikhlai thanng ou. Bo se chung thoi ye bahchamo bsaoh le, chung pho chumari nang khe bahcha nai se. Nai di, chung thoi ye bahchamo ni chini bsaoh ni quality le brekhe ong nai. Abo ni kautma pho ang video snam paimo se, nrao se nai ya khong tong khe nai nai panda no ang kabo. Bo se ang rao samchumo le, chung pho chumari nang bsaoh khe chung bahcha phi nai se, chung kara nai se. Athuhkhroi kara dei khe chung pho kara phi nai se. Daniel boi yo chung pore khe chung mai ou na. Daniel bsung sungchinima ni tang thamma rao pore khe chung mai ou. Athuhkhroi karamo dei khe chung le kara phi nai se, are se. Are mi chung siyama le kma, chung kha katohma le kma. Jisu Khristo no chung khathoi no le, chung le kthoinai mcheng ye chung le bahcha phi nai se. Jisu Khristo thoinai mcheng pai hamo panda wo chung le bahcha phi nai se, bo chung bahchamo bsaoh le chumari nang khe bsaoh chung mai phi nai se. Bo se ro chung the si tongma, chini chumari karamo le juda la chung ongphi nai se. Je brouh Kchusoyang Isor ni panda wo dugu khe kuh nai, bini se tre bsaoh chumari nang khe mai nai, bo no chung mchema se. Ami khakchang ha tini nrao mchinai asa khe ou, tini nrao bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gothe bai chámung jora wo chung no mchimai nai bai, akhe samo phramai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ni. Khakchang ha.